Panie inspektorze, dowódca uroczystości, podinspektor Daczek. Melduję gotowość do uroczystej zbiórki z okazji święta policji. Panie i panowie policjanci, pracownicy cywilni. Wstępując w szereg policji, przyjęliście na siebie obowiązek wykonywania jakże trudnej pracy. Wielokrotnie musicie stawać twarzą w twarz z niełatwą rzeczywistością. Wielokrotnie stajecie się atakiem celu, ataku i niesprawiedliwym ocen. Doświadczacie tego w codziennych dyskusjach, ale doświadczacie również radości. Radości i poczucia dumy z przyjętego na siebie obowiązku. Dbania o bezpieczeństwo obywateli naszego kraju. Szanowni Państwo, dziś niemal 80% obywateli Rzeczpospolitej dobrze ocenia pracę polskiej policji. Ponad 95% obywateli Rzeczpospolitej czuje się bezpiecznie w miejscu swojego zamieszkania. A to wszystko dzięki Wam. Dzięki Waszej pracy, która bezpośrednio przekłada się na spadek przestępczości i wysokie wskaźniki wykrywalności przestępstw, które już zaistniały. Moi drodzy, pozwólcie również, że w tym miejscu złożę gorące podziękowania dla Waszych rodzin, którzy nieustannie, każdego dnia Was wspierają. Podziękowania za wyrozumiałość, za zrozumienie dla Waszej, naszej, jakże ciężkiej pracy. Wielokrotnie w swoich wystąpieniach odnoszę się do twórcy policji londyńskiej, Sir Roberta Peela i do maksymy, którą powiedział. Maksymy, która tak naprawdę pozostaje aktualna do dnia dzisiejszego. Policja to społeczeństwo, społeczeństwo to państwo. Działania podejmowane przez policję nie mogą odbywać się w oderwaniu od społeczeństwa. Mają służyć społeczeństwu. Na ograniczenie przestępczości mają wpływ nie tylko stricte działania podejmowane przez policjantów, ale niezbędne jest włączenie się w działania organów, również jednostek samorządu terytorialnego oraz instytucji pozapublicznych. Z tego miejsca chciałbym podziękować panu staroście, panu burmistrzom, wójtom, szefom wszystkich instytucji za ciągłe wspieranie tutejszej jednostki. Zarówno w wymiarze finansowym, jak i, co znacznie ważniejsze, w wymiarze pozamaterialnym, w wymiarze merytorycznym.